Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai hechitkeu zie 29 tingkum 2024, ntangmai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Sikkim district be bam kecham cham ge tingrui nchi ze rui, zai kebun keu ngkie sang ze ngkeube ziegene besuitewme ne nting ra hangge rang gai de lei. Zai ne ka Sikkim ge tingrui nchi ze rui, zai ne kebun keu ngkie sang ze ngkeube district ram ze Mangan, Gyalsing, Pakyong, Soreng, Namchi, zai ne capital Gangtok ke lei ze kacheu lei. Zai ne North East State Manipur Jiribam District ge nzenai chitkeu zie 28 kam mai ge gimi hekap kakadai de lei ze kacheu lei, zai chige gimi kahekapbe ze Mongbung ngkime kelo ge lei. Zai chige gimi kahekapbe ze kereime security forces sipaime ne wang ze pie ze ningting geu ze chige control tew beibe gene gimi ze hekap sau gai lei ze kacheu de lei. Zai ne North East State Tripura Agartala City ge mina hangkat kameneube merua zuabe kau ze nîm de lei ze kacheu de lei, zai pe dagene kameneube merua ganja pemi lak 700 mi riagumbe nîm pat lei ze sa lei. Zai ne North East State Assam lui ge nemai hechitkeu hezie 29 ntangmai ge ADRE, Assam Direct Recruitment, henaikum tingkum 2024 gu examination bam ziegene internet service ramme leine ze state lui nam ze kamtuâ gu lei ze kacheu de lei, zai Assam ge ADR, Assam Direct Recruitment, henaikum tingkum 2024 gu examination bam ziegene internet service ramme leine ze nam ze kamtuâ ra ze tingchu 8 pi gene chu ze hegî 84 pi ria lei ze sa lei. Zai ne North East State Tripura gu Chief Minister Manik Saha ne sa ze, chuna Bangladesh kedei ge kakleube patbe ze Indiame ne lei mak lei dizai na hegeikeu ra mak lei ze kacheu de lei. Zai ne Nepal kedei Kathmandu Valley ge nzenai kam mai ge gechaibe hemei mei de lei ze kacheu de lei, zai chige hemei meibe gene ne kaziemmena chai dime gu kechaipum ngau chang dibe ze mina hang 60 peireime gu ngau chang da leu du, hang 70 peireime tat kai dibe bam chi ta di ze larei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene government ne leisiki du nam ze kamtuâ ndi, zai ne chipaube highway ze du nam ze kamtuâ ndi de lei, zai nri pat ze peube tâ ne katew la lei ze kacheu lei. Zai ne North East State Assam, Guwahati, Chachal area ge mpuimi henapoine ne pepui ze deichen ndi de lei ze kacheu de lei, zai chige mpuimi henapoine ne pepui ze deichen ndibe ze pepui pe tingkum 40 chang di kau de lei. Ndaitewbeibe ziegene chige mpuimi henapoine ne pepui ze deichen ndi meibe ze pelam chimerei kakleube patbe ze tat tibe ri mai hegî ge. Zai chipau poine mpuimi henapoine ze tennis player ku lei ze acheu, zai ne pepeu ze du tennis gu coach kau lei ze kacheu lei. Zai ne Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Bangladesh kedei kakebuakbe patbe bam gene North East State Assam ge pesie hingdi makbe gene Bangladesh kedei kau mina hang 17me chipau ruge napoine hang 8me gut de lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei gene Bangladesh kau mina hang 17 chipau ruge napoine mina hang 8 pesie hingdi makbe gene Assam State ge gutme je policeme ne Bangladesh kedei penui dei kumtuâ dai ndi lei ze sa lei. Zai ne Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai kam mai ge sa ze Jharkhand ge wangrabe assembly gu election ge BJPme benai AJSU partyme zai Janata Dal United JDUme hero lu ze ngau nta gu lei ze kacheu de lei. Zai ne Jharkhand ge state gu assembly wangrabe election ze makum gene bam gu lei. Zai ne North East State Nagaland gu Congress MP S Supongmeren Jamir je Communication and Information Technology gu Standing Committee hangge kelang gai de lei ze kacheu lei. S Supongmeren Jamir je Communication and Information Technology gu Standing Committee hangge kelang gaibe ze henaikum tingkum 2024 gene makum tingkum 2025 ria hangge lei ze kacheu lei. Zai Madhya Pradesh Jabalpur ge nzenai kam mai ge mpuimi napoine pe tingkum 17 kau ze auto driver ne kedui bei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui North East State gene Zeliangrongme hela state bam kecham cham ge mpuimi ramme bam leine manting ra de lei. Tingmui ge du, tingna ge du, mirunne tebeitewbe gene. Zai Israel Defense Forces, IDFme ne ’nzenai kam mai ge sa ze Israelme ne Lebanon kedei gu capital city Beirut ge air strike tewbe gene Hezbollah namkia sipai ge besuitewbepeu zaine dilangbepeu Hassan Nasrallah chai de lei ze kacheu de lei. Zai Pennsylvania kacheube bam ge pepeu mobile ’nra ze ’nchuang sui dibe gene pe na rahang poine petai ge gimi ’ngking ze bambe gene perunne kap lu ze chai di de lei ze kacheu de lei. Pepeu mobile ’nra ze ’nchuak ze bam di de lei chibau luge rahang napoine pe na rahang poine ze petai ge gimi ’ngkau mei kacheube du mâ du pelam chî mak kau rei de lei. Leuse du gimi chîna perunne pechu kap lu ze chai di lei ze kacheu de lei. Zai Jammu and Kashmir, Kulgam kacheube bam ge Indian Army menai police sipaime ne hero lu ze operation tewbe gene hênamkia sipai terrorist mina hangna ze kapchat ’ndi lei ze acheu, zai Indiaram sipai security forces mina hangchumme kazam lei ze kacheu lei. Zaine Ukraineme ne sa ze Russian sipaime ne ’nzenai kam mai tingchu ge medical centre Sumy, North Eastern Ukraine ge air strike tewbe gene mina hangsekuime chai di lei ze acheu, zai mina hangkaime kazam lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian kedei gu prosecutor ne sa ze Russian sipaime ne chipau medical centre ge air strike tewbe hige chipau medical centre reheu kilung ge ze patient kanrame penui hangge i makme hangriak tese ze serukme bam lei ze acheu, zaine chige kang ’nggume staff members mina hanghimreu ze desetme bam lei ze kacheu de lei. Zaine South India Tamil Nadu ge Sport Minister Udhayanidhi Stalin ze Tamil Nadu State gu Deputy Chief Minister kachibepeu hangge ’nzenai kam mai ge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Udhayanidhi Stalin ze Tamil Nadu State gu Deputy Chief Minister kachibepeu tabam hangge namai ’ntak mai hegî ’nchat kechum pi ge tew ’ntip kaibe tâtew gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Narcotic Police Station ne kamneube mero narcotics drugs benai psychotropic substance pemi crore himreu riagum ze nîm pat chang de lei ze kacheu de lei, henai kum tat tibe ’ndi keu gene hechit keu lungge. Zaine under Narcotic Drugs and Psychotropic Substance Act 1985 gu hingde kang gene mina hangmedaime je case kai gai lei ze acheu. Zaine aipau lam gene mina hangkai ze kechum ze nîm chang chipau ruge ’mpeumi mina hangkereu ze sena zaine ’mpuimi mina hangseruk lei ze kacheu de lei. Zaine mâ kerangsi gai dai ze news update tew rabe hige ridi ze internet service nam ze kamto ’ndibe ziegene tingchu gu news update tew rabe hige tew nang lak ti ze tingchu gu news ze chuna hegi gene update tew gai de lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.